ass-agi, ad sen-nini akk i tullas-nneɣ ad d-yasen, ncallah, ad ruḥent ad walint d acu yellan, ama d arrac, ama d tiḥdayin, ad ẓrent belli tella la formation dagi di Kalat Racid, c'est de l'association Baraka i d-yusan ar dagi Kalat Racid, akken i t-id ad d-tbeggen d acu txeddem teqcict-nneɣ, akken ad d-tas ad teḥfeḍ, ama d la couture kabyle, ama d lgaṭu, ama d la coiffure, ama d tizizwa, win yebɣan ad yawi, ad yeḥfeḍ ɣef tzizwa. Tella dagi la formation, akka azal n 3 wagguren di la formation-agi i yellan. Aql-aɣ nekkni s lmend n Baraka i d-nusa dagi akk l'association-agi icebḥen, aṭas ara d-yasen s waṭas, ncallah. Nettmenni s lehna d ṣṣeḥḥa.